dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü nengsenung khütang ade khing tunüo nü mübünung roba tsü. Aronü nü nengsekhi thsa, nünü müwajüba jiyü papa, lang papa khunü. Nü Jisu Khrista khyang anengse jünung lang khangdu jüde, hi ihrü chah mülingcho amüwanung epü nü nengsere. Nü nengsecho du mah tangi adesü nü yu arangcheh nyicho nü chahnü amüwa ngunung khüta atsa. Limih shutsa du thsachonü, nü anmünü ihrü apüm jingjang ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung. Khüta atsicho bekhyah nünü tu atsa nguchiko hütsü nengdang lümcheh nü nengsenung shulüm. Nü yu khüdu changdanung mükapde, anmü amüsanü ihrü nyüba müipi ho thingtro rükungba sure ching dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Lipo yare arüh thüre müya ko mükyüba asang lanü khüi ihsa te azengtacho khimüchiko hilanü ihsa apümnü lede nyicho yacho kyo Sunday school la nyichoba lesson khürü yangchinung mükapnung. Ihsanü lede khingkurü khanglang atherü atsa akhanglang amütsa. Hütsü kyonü ade ihsanü khüi Bible khiko hila lang anyüh ihsanü rangchehnung. Khode nü tsatsa tsanang, khode nü khümchonang, khode nü tsa dikehnang hütsütade ih lümchehnü, lümchehnü adüzü ih tenmüchanü ako yorobai. Hütsüko lümchehba, lümchehba yo opposite word ba tsü müchaba, mahkhanglang mülümchehba, müchobeba. Ako yonung kohle, hi nengdang ihsanü bekhyah kyonü hila Joseph ko abi müyangrü chah tu dikehcho bekhyahba la sü, adrongbi ihsanü changda nyichoro yale, chünye sü thali hiba yu chah jakehko Tsingrangba yu khüdu khu changda nyüre. Alimih la atsa wara tsiba adrong lile ihsa apümnü müdhele. Aneng müliba, aneng liba atsa adrong ako hiri yola. Khütang ihsa apümnü tro yaba. Yangrü münye phe roh-i adela cancer changnang hi tsü. Apüm chah tunang khüdu thsalele cancer, tunang khüdu cancer. HIV. Hi adrong chah khüdu ko ade mii ta likhangle ako hütsülanü tsichehnungba mükaptare HIV AIDS atsa ihsanü müdhe lile. TB khuchiba mahkhanglang langbaba atsa kehba TB ta hiba shangla adela TB nü changnangrüla asünung tsü khütang komdi, apohkiba kangpehko tunüo government nü hi nengdang müi atsa amükangnü chüro yoba jole, ihsa tunü bekhyah pehcho bichi khangla, hila atronung mühle ta ihsanü TB ko yoba tsü adikehlangla khütang tro phamülingcho. Diabetes, sürü chah khüdu ro, amüinung keh, sü dikehro, nünü phamüling ta thsabala, tsuba yongba apüm control thsarü tsü, afüla sü, tase müze kangpehba diabetes. Malaria typhoid, Dimapur roh-i la khütang chürore. Leprosy, ihsa lila adela kohcheh roh-i yale tange hiri tsukhangrü leprosy müphirü, hiri atronung changnang. Dengue changnang ko bekhyah khüdula khütang tratako. Stroke thsaba, yocho roh-i, ihsa aronü liyacho. Ashibülung müdhenü, hiba pümjila, pümnü aro tunü müpoyachoba, zita stroke thsachoba, ade dashi, melang, tsalang, tusü mümüdheko, khüi suro mütonangnang, akyangba khyanyonü, Guwahati lang tsi yaleng. Blood pressure, kehrüti, tula khode khüta khülunung, khüta cho amübü müro chehro ko tsingdhingde, blood pressure kehcho khunü, bekhyah müsala khülunung tarü tsü, ako kirürü arüh tsü, hütsü phamülingchonü, amübü müro chehre ko yochoba, ihnü lümkehre. Atsiba kang anyüh tashi COVID-19, hi roba ihsa khütang trata soko, hütsü du mah tange, changnang papa papa, rong thsaba, thatoba, sinus eta, gastric eta, lang papa adrong lile, ako hiri atsa arüh kyangnung shulüm, ihsanü lede müi tsure, doctor yangchire, akyangba, adrongbi yangchire. Tange chünye, ihsa yudsirüti, müyudsirüti, chah atsa khüdu, imoko, müpehjüchehba atsa, hiri ade yoroba atsa, hiri tenü, I nengdang ko I chah tikehcho aichila khütang pholo changnangba, khütang phamülingba, ako hütsü khu tsibeba, aya, ako zi chüro wa mükünyange thali mürochehba, atsa khüdu lile, ako hütsü nüchaba, nüchün nüyangba. Lüpcho nguchi atsa yobaba, shibülungba, nüchako, nüchacho e khanglang, alimih la, tu hütsü, yabata müpta, yu amütsa yotange, tu chotanung mühle, nüchacho chah ala tusü mühle, tunüo khanglang asa sü mah tange hiba, nüchün müyangba, atsa tsü tirü, hiba shangla, hiba bekhyah la, ihsa amüko ngusohba, ihsa nengdang atsa, ihsa parü nengdang mii-nü asha hiro jüba, adrongbi nüchün müyangba hi khunü amüko ngurü thsachonü, ihsanü hila bi khüdubi tu tikehcho, hütsü tu tikehro yaro nyichehnung mükapnung. Ningo thsalangnü, sünü adrongngu nüchünungo, oba tota choroh-i. Ihnü nüchoko ko, au ihnü sü nüchücho mah do. Aya, horü ang nüchücho mah do. Totarü roh-i, hiba atsa, hiba arüba, ihsa yola lile. I chah tikehchoti ihnü adrongbi changta rore, khehla bikonü, thomi changyang yabata, nü koro khüdu, yangchidu yangchirübai. Jeremiah lang, dangkhidangnangnung Bible biko khüduko, khütang tsü khyako, akola robo kuchide, parü kula, iyo Bible nüchaba chüro bechoba, tu yonung mühle, Jeremiah la, thali hinung khüdunungba, Khashiram lang, Nepali Khashiram lang, Kuparai yang, mali sasohnung khürü nü wüko, wüko khütang tsü mali sasohko, ihnü gari la nü wüko, mali sa thamba, kulang ro ikuchide la, iyo jingkham, Kuparai parü kula, nüchaba rochoba, atikehcho yorobai ko. Pari khüdu liba du abüdongrünü, müchida, tsudurünü, hiro jüchoe, ahorü ku khüdu la, nüchüchoba. Jingkham dashi nüchaba, dukan lang khütang nüchün müyangre koba, lisa nü, kukhirünü hütsüling, hütsüling, lisa yobaba table la kehbaba dukan jowa chide la, ikula jole, adesü hütsü, lisa. Müi tsunungba cho bekhyah hila tsungnü, hila tsungnü ko müi apüm doctor nü jüba, bekhyah nücho be, nücho mütsu, chonu khüdu tsunung, chonu anyüh sang tsunge mütsu khangtsirüba, jam tsatsa, ihsa apümnü. Gari la, ade tsinung, tsatsa wüko chabi müngurüba, ku apüm renü, zangnü yangchi gari chabi müngu, yabatarüba mah, bekhyah münurüba mah, alongdi müli. Dukan chiba hi khenung, hi khenung, apüm chitsa yobaba, tsi khütoyo, hütsütoye, müthingde, tsibong nüchobe, alongdi müli, parü bete. Bible khüdu mii akang ayung, khila khidurü khali, lümla, mülümkehba. Nüchün müyangba, hitari tsü, ihsa, adrongbi phamüling thsasohrü. Ihnü amülung adrongbi shiroko, amübükuh la, khi thsanungba, shikeh khüdu, khütang tsü shikeh yaba, khütacho, khütacho, ton nüchobe. Tunang, tu phujichonang, nüchobeba, tsingda yaba, aroba pari nyümong thsanung nüba shicho tsicho, ihnü lithro anyüh sang la nguko. Khütang konü, longyüpnü thsanungba, shikeh koroba ton minü, tu khütarünang nüchobeba. I inüthi, ava nyünung kehba tsü, hila lede nüchüronungba, hila kehbaba, yangchidu yangchi kula lirüte yaparüba, ade hila kehba choba, sünü nürü, yapachi yangchirü, mükhyang yangchirü, aka azarünü, nü thacha tsü tu. Ya tu mütsa mürü, ya tsü ya. Ya hila kehbaba ya mükhyang yangchiba, atikehchode yorübai. Ihsa atikeh lang lithro nü scooter khüdu lijako, müi linung nyümong khüdu. Wünü church road la, mütongbaba, müi yangchiba liko, müi tsü nguko. Ako nüla scooter ro thingko, mühle, thichirü, lithro yo, chünye sü fo tsisohko, khütanung, yangchidu yangchirü, yangchidu yangchirü, müngurü khüta mütsarü, phone thsatanung hütsü bekhyah phone sü mühle, yangchiba aka ihnü mütongbaba süla ajinglang yobachoba thsarübai. Ya tu ichangchangnü, ya ningoi langla chamos la kidong yoba changse sangyo da. Warübai, nüchün müyangba hi tsü. Nührü te müyo, tange süla, hiba pulpit la karo, Sikkim be lanungba minute anyüh lide, adela ko i arungnümcho yunü khechehnung thingde, nüchobe table la kehbaba. Azarü te ade hinung khüdung, khitsa aba tsada ihsa kyo yade, azarünü hiro jüchoba, atikehcho yorübai ko. Nüchün nüyangba, mütsaba, tsü tusü yonung mühle, ako hi khunü adrongbi amüko ngusohre. Hütsüeko ihsanü Josef yu kheh yang thali ronung. Josef tsü ihsa apümnü müdhele, abi amungrütinü, nü amonü, Ismaelrü te itsuko. Ismaelrütinü thali wü Ijip limih la yangthsaba Potiphar te itsuko. Hütsüla Potipharrü kulanü nüchehba khanglang khütang tsü Tsingrangba yochonyi lirocho khüli Potiphar nitpünü amükang la münyi shita sohnung mükaptenü apu jail la rang yoba khu. Ako jail la rang yobaba pümde adesü yangthsaba shingbiba ko hümdhse külüpjüba anyünü yangthsaba nyüm rü mütsa müpsehnung chongyachoba. Sipahitinü rangchehba hümdhse külüpba ko shingbiba anyüding tsü Josef khangdibaba la züro khangdiko. Arüh bekhyah anyüh li künyang Tsingrangba yochonyirü thsacho tsü Josef tsü jail kula captain throba khütang tsü nguchiyade nyangnyü khüdu. Josef suroba thingkhang hümdhse biba ko shingbiba nyü tsü khütang mükünyang ngucho tsü, ai, shangrü, chanyang la tu külüpcho, nü tsü khüta chode, aya, shomang ijüdingnü, melang khüdu khüdu melangba mükünyang, tu melangcho, ihnü hita melangchoe. Nü nyümong asang liba, nü yangthsabanü khümcho, nü thali nü nguchila züdunung. Hümdhse biba tsünüsü adesü hütsü nyichehrü tsü ai. Ihnüsü hita melang korü, ako yode, aya, nü müiko, nüsü nyümong asang linung, tange yangthsabanü nü aku khasa süsohnung e, yocho, yuje nü nyümong asang liba, nyümong asang sang liba, anyüding tikehcho, tange, Bible la khai ihsanü ade khiko, khode, yangthsaba shingbiba te yochonang, nü nyümong asang likonü nü la jail kolanü lecheh tsinung e, ako asusu yangthsaba shing tsü binung. Khode, nü yangthsaba shing tsü bi tikehrünü, ih nengdang yangthsaba te yong, tunüo ihsa, nyangnyü romang thapta pümde, ih tu tikehcho apüm tsü nührü te thap yoko, ako ih tusü mülang mühle, hütsüeko ih nengdang yangthsaba te kihchijang, ako ih, ihrü limih la, ihrü jünirütinü, mükhi mücho yongro la khangdiba, yongro lanü chüroba adesü hilaro arangyo la pümrüba, akang ayong hita pümnung mahrü tsü, ih nengdang nguchi atsa nguchinungba tsü, nü tunü nguchichehle ih tenü chanü, ako yoba e. Künyangnü adila, chodaba promise thsada nyingchodaba, arüh, yade ajenü, nyümong asang liba abinü chehko, tange Bible la, arüh mükyüba asang la yoba tsü, ta yangthsaba shingbibanü khodesü Josef tsü mülümcheh bechoe, nücho bechoe, aba khütang tsitsa yo lile. Melang mücheh mülo yoba hi tsü melang apüm tsü akhyüba mükhyüba ko ihsanü müyo khangcheh, khürü te melangnü chodare, khürü te müngucheh babanü chodare. Hütsüeko nünü tu melang ro, amütsa thsakhang dangkhidangnang pehnung khütang atsata, atsa thsakhang anengse jünung atsata, tunüo melang khunü Bible la chodachoba adrong ihsanü ngure, anyünü melangba tsü yujeba nyümong asang sang liko anyüchah tikehcho, hütsü du mah, tange, Pharaoh yangthsabanü tu melangcho, Josef-nü changda yoba tsü yujeba tikehko, Pharaoh yangthsaba te melang khunü chodacho. Babylon yangthsaba Nebuchadnezzar te melang khunü chodacho ko yujeba tikehcho. Jisu au Josef te abi ku mükang ede, nünü Mary tsü khyübae, melang khunü chodacho. Anyü tsuzarü nü müsuba, shomülangnü Egypt lang Jisu tsü nü ko tsing melang khunü chodacho. Hütsüeko melang tsü akhyüba mükhyüba mah tange süla khütang tsü mücheh tingkonü. Ihsa apümnü atsalangnü bichiwünung müküpbae ko Bible la ihsanü yuchire. Hiba shing pibongnü nyingchodaba süla nücho bepü, Abüdongba Tsingrangba-nü nguchi atsa nguchinung licho khüli, Abüdongba Tsingrangba-nü shing biba khu Josef arüba lanü lechehnung licho khüli, nücho bepü, abi tsacho, abi thali nguchila züdurü tsü, ala atsaula, abi nguchi du tikeh tsi yacho mahla, abi te melang changda yoba süla nücho becho, amüla abinü zanü chaduba, aya, yangthsaba. Atikehba hi tsü, Josef ko Ibrirü azarü khüdu lile, abinü yocho tikehcho eko, ako apu tsü ang, hita, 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 hita choba lanü khangdi choba mah, hütsüeko ba changda yocho elangla, alanglang nguba, tange ang, hila, yutsirüti, Abüdongba Jisu Khrista nengla, Bible la ihsanü khode khithing würünang, nyitsarünü nü nüchünge, nyitsarünü nü nguchi atsa tsü nücho, nüte künyangre ko müyonge. Abüdongba Jisu Khrista-nü künyangre ko yoba, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü nguchi nü ko jingba, Abüdongba Jisu Khrista-nü nüte ishangrü ko tsiba tsü adiuba. Yujeba nyitsarü nyitsarürü trotachola künyangre ko yoba tsüla tu atsa mahkhang lang kuthsibeba müliko khali. Tsatadela yu anyiya atsanü aya hitanung ako hiba chonulanü ih hita ngununge hütsüko ih khyang hita nyasohyang o hita thsayang o atsa langnü yonung khütang kihchinü phamüling tsü hitare mütsare hütsüre nünü du trobai nünü du thsabai adirü te wüpü ihrü kukhi tsü alang mülenung. Nünü du nguchila müyo chakhanglang ihrü adrorü müleko ai lümrü troba tsü Abüdongba-nü müwajüre ko khiyu atsanü kihchonü nguchila tsü du sohnung. Khiyu atsanü kihchonü kuthsi tsi nyanung mahkhang koro khüdu khyünung. Akola kyo bebü khutsü bebü khutsü bekonü la phone thsacho minü mükhyücho switch off. Mahkhang la phone thsacho mi mükhyücho rang beba. Khüde lirünang hütsü mi mümüdheba rangchi tu lide amüwa münguchoba yutsirü akang. Nüchün müyangchonü mahkhang asanü tunünang mümüdheba ihsa amünyi shita yarü thsachonü. Hiba shingbiba chahnü. Yangthsaba shingbiba chahnü chünye ihsa te changdanyüre ihsa apümnü nguchi atsa nguchi. Ihnü nü khütang troba, nünü ih khütang troba, bekhyah nyümong khutsiba khanglang la, nünü nguchiba süla, nü chobe, mütangchibe, tu mah, ih jangjangnü nguchi ngucho roh-i, ih jangjangnü akang lirü roh-i, ihsa akang, yutsirü akang tila hütsüta nünü müthsabai. Azikyah thsang, amüla thsang ta nü akang liba tsü, akolang khutsirünü, nü nengdang tu nguchi atsa nguchi jücho, nyü khüdu arüku khunü nü nguchi nguba linung kohle, nyü khüdu arüku khunü nü kutsü thsachehba linung kohle, nyü khüdu lümlong khunü nü ako nguba linung kohle, arüh te künyangre nü, nünü trocho khunü, nünü lang khangdu jücho khunü, ihrü kukhi, ih akang, hi dashi lichereba yonung tsü, mükhükehba yuje la ako ngunung la mütsa khyonung. Tsatade du ihnü nü nyekhe yangchiba, tsatade du nünü ih nyekhe yangchiba, mütsata nü atsa kangkhang lang ko ih atsa kangkhang la, apüm nü chobe khang la, ihsa apüm nengdang, hütsü phamüling thsachonü. Kümüteo, nü nengdang nguchi atsa nguchi jürü hila retire khürü la pümnung tsü. Arüh ade akyashang nguba püm yange, nyümong khüdu arühnü, hütsüba bekhyah la nü trocho mürüdo. Nü sürünü trocho hütsü thali thing müthehchang. Ako arüh te künyangre ko yong, künyangre ko yoba la tsü ako sha müleko. Tsingrangba-nü müwajünung chah khunü, hütsüeko ihsa apümnü ihsa chah kehba, atsa amütsa, cancer sü mah, TB sü mah, AIDS sü mah, HIV sü mah, COVID-19 sü mah, tange nü chün müyangba, hilanü adrongbi amüko ngurü thsachonü. Nguchi atsa nguchinung nengdang mümüchaba lümchehnü, Abüdongba Jisu Khrista te lümlongchi, nguchi lümlongching, nguchinung, Abüdongba nengla, ihsanü nyichore. Nguchi atsa adrong nü nengdang nguchi yopapa, nünü khode hiri apüm nücho, nü khode adirü kangpa, pümji atsa la khüdupa, azade nü trorüti mülümchehnung nang nü choberünang nü nengdang amümüwaiko, hütsüeko ihsa apümnü, ihsa trorü thingcheng, ihsa nengdang lang khangdu jürü thingcheng, ako nohlüm atsa khyowünung Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Hila. Lipo yare thüre müyala ihsanü khicho roh-i. Ta khode lüpchola nü tsabenang ih lümcheng. Chünye ih je trotaba hi. Aronung tashi tenü tenü chanü ih lümcheng nü ko Josef-nü yoba sü. Lüpcho bekhyah khutsicho ako nücho becho. Kukhidi, chünye ihsanü khüdubi, theza laza bekhyah lümthing wünung. Alang, nü je thela nyü, theza laza tsü müita bekhyah sü, tu khüta nü je shirütacho. Khüiba müdümla shirütacho. Nünü hütsü nüchehchonü, nünü hütsü mülümkehchonü, chünye amüila rüsa kanang khüdi lirü mah-o. Nünü nü müyangba shirü nyümong, nünü nü müyangba shirü nyümong, nü je tsü romi thingkehtade, nü tsünü thingchomi, lango current roro roh-i, athingdu thingdarü khali ting ting ting, ya khüdubinü. Atherü müsi mülarü, Lazarü atsa nguba khüta müsa lasih king lang du thüm thak, thüm thak, thüm thak. Müirüba, ayuta mütsarüba. Nü jü theza laza bekhyah shirütaba. Ihsanü lümthingnung. Aningnü mii müko tsirübai. Theza laza khode müiperünang aningnü. Hai, ya khüdu binü tside tsüsü. Nü tsü thingde mii ya müko thingnü. Tunang khüdu choda nyerera. Ya müko thingdarübai. Atsinung mii mütsarü tsü. Imüila, imüibong, darling eda, honey bunny eda, tunang bunny tu ya, ya khütang tsida cho yuchireko. Theza laza bekhyah la. Akola choda bambo, ya I love you, tunang ta forget me not eda, tunang ta, ya, khütang yoda bo, ashula, li, ashula rachide mii flying kiss ya. Tangi adela, nü jü theza laza de, wa de basala, pukshing kang be phe. Shingda müsurübai. Theza laza bekhyah, amüi nü chechonü, kukhila adrongbi, atsanyang charoreko, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang müwajüba, yujeba nü jü müida bekhyah sala, khimi khütang tsakeh jüta, ihnü, lithro adrong la, yuzi tsa rore. Theza laza bekhyah, khi tsakeh jüta, jümü bekhyah la, mobile hi licho mürü tsü, khi tunü, along minung keh yada, keter müsila nge, hila, turüti püm khangle, nührü mii kümüteo, tsaba linung eko, nührü mii keter biba khanglang, jümüte keter la la tsü la pae ko ya ta be jing jing chak chang, jing jing chak chang, jing jing chak chang, jing jing chak chang. Ako hütsü la ne da along minung imüila jing jing chak chang, jing jing chak chang, jing jing chak chang. Chenge i jaza shonge jing jing chak chang, jing jing chak chang, jing jing chak chang. Thali nü shirütanung jing jing chak chang, jing jing chak chang. Imüila ta longri nü jing jing chak chang, jing jing chak chang. Tsa shirütako, hiroh-i müi mütsamtaba, khüde würünang mobile la chodanung müli, yu shadi thradanung sü mümüdhe, khi tsakeh jütaba zaba, aya, khüde lirünü ang, khüta thsachonü angba, müi mütsamtaba lirorü, shizi rode sala hütsüri apümnü chobeba, palu tsacho kangbe denü, adrongbi, kukhila, atsanyang charoba tsü ang, shingbibanü, nyingchodaba, nü chaba chakehleko. Nyingchodaba nünü mücharü tsü, nyingchodaba kukhila, hiri apüm tsü, amüi threchoba, ade dashila mongweko. Adikehlangnü khüta müiro, asusu duere, love ba tsü khodesü müthere, müthelere. Tange sala, change khütang künyangta, müi mütsamta, yochoroh-i, theza laza de sala, parü müngulang khyarita, müreba, aya, ako, müre chokoli, adelo, müretaba, akanglanü tung, tung, ya, shing müsurüba, mama hachi sonungba. Khüdubinü opposite kangbeba, kukhidi liyachonü, kukhi adrong la, hütsüla amünyinü nguchiberü, nü chünü yangsohba, ako amüko nguba, ako hiri apüm tu khutsiro, nguchi atsadi tsü nünü remember, thali recollect thsanü, thali mülümcheh, thali lüm müwüchonü, atsanyang charorere. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngu nohlüm atsa kyo. Nü chaba la awanung ko, khüdubinü mükünyangba, amüko nguba, khürü ihnü throbalong lile, ako hila. Khütang wanyeba, khüdu mahkhang kukhidi la sü atsanyang charosohba tsü. Tsuzarünü turü amüi nü chobeba. Ashümülong lanü nü cheba, nü atsa kangsohba adela turü te totanung müküpba. Tsuzarünü, nü seba lümcho, nü müsu romang nyümongnü. Akhunga aikya, asünung kangnung khüta mütsako. Müyüp mücho nü kangchehba sü, nü adela atsa kangsohba, turü yocho münyi kangbeba, nü chobeba. Nguchi atsa nguchiba nü chobeba yola, tsuzarünü turü nü chaba, tsü phamüling tirale. Shangrünü shangrü nü chaba, akang ayung tsata müita liba. Shangrü sako liba, nü sapabu kangtiba, nü shangrü lutsa phisarü peon chowkidar mii münguba kangde, nü chobeba, hütsüsü khükura tirale ko. Atirü kangba, chongcha lirüti nü shechoba, mütochoba, hütsüsü phamüling amülaeko. Abüdongba Tsingrangba-nü nü kyangjüba, nü thsa bekhyah, nü phamüling bekhyah, nü hütsünü thsalide süla, fasting mii kyo, Abüdongba te, nünü tusü kyangjü khangla, ih akang ayungnü yo thsanung ere, nünü tusü tachijü khangla, nünü tusü hiba ashakhe lanü khümcho khangla, nünü tusü hiba tsarü lanü khümcho khangla, Abüdongba ihnü yo ere, ko nyingchoba, yujeba Abüdongba nü la nü thsasohcho khali, hütsü apümnü chobeba, Abüdongba amüi lanü zabeba liba yudsirüti, tümüchare, Abüdongba nü nü alongdi müliba suro lanü khümchocho mahrüto. Alongdi müliba suro lanü Abüdongba nü nü zikehsohcho mahrüto. Abüdongba nü la nguchi atsa hitoi yujecho nguchiba, nü kehchaba Abüdongba amüi nü chaba lirüti, chünye. Shingbiba roh-i, shingbiba nü Josef nü chehcho roh-i, münü chanung nü. Abüdongba münü chanung nü, Abüdongba jingte yuje la, nü atsa rode, phamüling rode, lümdanü rode, trobong, Abüdongba tsü atsa chünye ko aronung lede akang lile abi, hütsüko, Abüdongba jingte yuje la ako ngunung, kha shurü tsile, Josef yukheh yang thali ronung. Nyitsarünü müchünye, Abüdongba Jisu Khrista nü la lang khangtu, Tsingrangba nü la lang khangtu jücho. Nyitsarünü shingbiba nü, Josef tsü nü chehcho, ta Abüdongba Tsingrangba nü, abi, lang müdosohnung shulüm ihnü tsele müthehchehcho, abinü müchehko, tangi ihnü, Josef nü chehnung shulüm, lang khüdu ihnü külüpnung, yangthsaba Pharaoh khyang melang khüdu melang sohcho. Josef nü chehnung khyanglang, akola hiba melang melang sohba, arüh lila. Tezü teyangrü, mücheh mülorü, apüm tsibülungba, yosoh tingko, sünüsü müyocheh, hütsütade du kang hitoi khutsiba, hila shingbiba nü, arüh thüre, arüh takula. Hita yonü lile, shingbiba nü, shingbiba nü yocho, ihnü thsameko, ihnü chünye nyingchore. Ako yo lile, Bible la. Ihnü thsameko, ihnü chünye nyingchore. Nü chonü, atsa münguchiba khutsichoba, anengse müjüchoba, amüi nü chobechoba, nguchi atsa nguchiba, nü atsa kangba nü chobecho nengdang, shingbiba nü, ih thsameko, ihnü thsameko, ako ihnü ade, hiba bekhyah nyingchore, ako yo lile. Abüdongba Tsingrangba yula khode ihsanü thingnungnang. Lipo yareba khüdu arüh takula abinü recollect thsacho. Ih thsacho lanü ade langlang hita lümba linung. Ih thsacho lanü Josef ade la chüroba linungba kang hütsütoi ih la chüro yangthsarü pümjila. Aronü abi khyang singwati lüpcho nguchirü shide, ih müyangsüla ihnü nü chobecho, ihnü nü chobechonü ihrü müyangba ating kangsoh chünye dashi ayurü surola lisohleko. Ihnü thsameko, ihnü ade nyingchore. Ako hila shingbibongnü yocho. Ihsa apümnü müdhe, choyo yu khüdu hita lile, parü yula, better late than never, ako yoba tsü ihsa yula, khodesü mülümchehcho tenü la, münüba dusü, aka dusü, lümchehcho atsawe, ako yonü lile. Hütsüko nguchi atsati, Abüdongba Tsingrangba-nü, ihsa khyang, anguchinung yamkeh yoba jüba, nüchaba khutsiba likhang la. Abüdongba Jisu Khrista nengla chünye dinü dikehba, ihsanü künyangre ko lümcheh yodanung. Khode, achahbeba tsurünü, bekhyah anyüh au nüchaba, thrachi rümchirü chiba, aka abinü, ih iu yangchiba eba lümcheh rocho, hütsütade, au yangchibacho, ako aunü, künyangse khyüchocho, ihsanü, khütang tsitsa, Bible la ngure. Israelrüti, bekhyah anyüh Ijip lila, ayurü suro la liyachoba, Abüdongba Tsingrangba-nü thing müthehcha abinü lümcheh rocho, hiroh-i du mülisohnung e ko Mosa khunü arüh nüchehcho ako anyingchoba lilang nowüchoba ihsa apümnü müdhe lile. Abüdongba Jisu Khrista Kalvari khalacha khüduba lide. Tsalang hümkehbong, müle mütsa afübongnü nü ihrü nengdang süre, ta ihrü la ihrü münyi nengdang süre. Hütsüeko nü yanglih khode ronang hütsütade. Ihsa lümcheng ako yocho. Abüdongba Jisu Khrista-nü abi lümchehcho. Ako chünye dinü dikeh nü iyola paradise la linung e pü Abüdongba Jisu Khrista-nü khümchocho eko. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla tu nguchi atsa münguchiba khutsi liro. Nü tu suro la khüta lirocho nünü ade lümkeng, ako Abüdongba Jisu Khrista nengla künyangre ko lümchehnü yonung tsütale. Abüdongba Jisu Khrista anyüpiu müroh-i te, nyitsarü, nyitsarürü kala, khüdunü khüdu te künyangre ko yotaba, anengse jütaba la amüwa amüla lilenung, amüi san atsati, Bible la, lipo yare lanü ihsanü khüi nyichoro yaro, shing bibanü, Josef, nü chobe choroh-i, aka lümchehpü, ih mülang ko, ih khyang mülang bejang, ihnü nyingchorepü, abinü thali lümchehnü, Josef nü chehnung tsü lang khangdu jücho kyo. Ihsa khunü, nguchi atsa, nguchi dikehnung, ako Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa khyünung müküpnung ko, hiba yu khüdu khunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü, ala müwajang, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü yu arangcheh yuchirü apüm, nünü ala müwajang. Khrista jingte akoh ngu, akhu tsichola, nguchi atsa münguchiba licho apüm atsa nguchi, nü nengse wünung nünü tro, nguchiti thamza sho tside, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te ze lingba nü khehla piyo jüre, nü lümchoroh-i du thsa. Amen.